Backflip. Backflip kaya mo? Ikaw. Ayoko, matangkad ako eh. Baka mauntog ako eh. Patalikod kaya ko. Tara topic ano, tapos ginatalo ko tulak. Simple ganun lang ah. Patalikod. Para masaya. Topic ah. Talikod! Okay yan! Wait lang. Topic. Eh, paglikot mo, ganun mo lang para masaya. Para malutong talaga. Para malutong. Dali.